K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Lukas. Naq ki'elk li Jesus sa' li ch'utleb'aal kab'l, ki'ok sa' rochoch laj Simón. Li xna' li rixaqil laj Simón k'ajo' xtiq, ut ke'relaji ru sa' xk'ab'a' li ixq. Naq kixk'utzub' rib' sa' xb'een, kixq'us chi kaw li tiq, ut kikanab'aak li iiq xb'aan li xyajel. Kiwakliik chi junpaat ut ki'ok chi k'anjelak chiruheb'. Naq ok re li saq'e, chixjunileb' li wankeb' xyaj, a' yaal k'aru xyajeleb', kilaje'xk'am rik'in li Jesus ut a'an kixk'e li ruq' sa' xb'eeneb' chixjunqaleb' ut kixk'irtasiheb'. Naab'aleb' ajwi' ke'elk maa'us aj musiq'ej rik'ineb', japjo'keb' re chi xyeeb'al: Laa'at li Ralal li Yos! A'ut a'an kixq'useb' chi kaw ut ink'a' kixkanab'eb' chi aatinak, xb'aan naq neke'xnaw naq a'an li Kriist. Naq kisaqew, ki'elk aran li Jesus ut koho sa' jun junesal na'ajej, ut eb' li tenamit yookeb' chaq chi xsik'b'al. Naq ke'wulak rik'in, ke'raj raj xt'ilb'al re naq ink'a' tixkanab'eb'. Ab'an li Jesus kixye reheb': Tento tinpuktesi li xChaab'il Esil li xnimajwal awab'ejihom li Yos sa'eb' ajwi' li jalan chik tenamit, xb'aan naq a'in aj e naq xintaqlaak chaq. Ut kixpuktesi li Chaab'il Esilal sa'atqeb' li ch'utleb'aal kab'l wankeb' sa' xteepal Judea. Raatin li Qaawa'. Rik'in arahom, at Dios Yuwa'b'ej, xk'irtasiheb' naab'al li yaj, laawanal Qaawa' Jesus. Rik'in arahom, at Dios Yuwa'b'ej, xk'irtasiheb' naab'al li yaj, laawanal Qaawa' Jesus. Rik'in arahom, at Dios Yuwa'b'ej, xk'irtasiheb' naab'al li yaj, laawanal Qaawa' Jesus. Rik'in arahom, at Dios Yuwa'b'ej, xk'irtasiheb' naab'al li yaj, laawanal Qaawa' Jesus. Laa'o ajwi' Qaawa', chwak'irtasi taxaq chiru qamajelal re tqataw li sahil wank. Rik'in arahom, at Dios Yuwa'b'ej, xk'irtasiheb' naab'al li yaj, laawanal Qaawa' Jesus. Rik'in arahom, at Dios Yuwa'b'ej, xk'irtasiheb' naab'al li yaj, laawanal Qaawa' Jesus. Wanko sa' li yajel, maak'a' li qatzolb'al, maak'a' qakawilal ut qach'och'al wi' Rik'in arahom, at Dios Yuwa'b'ej, xk'irtasiheb' naab'al li yaj, laawanal Qaawa' Jesus. Rik'in arahom, at Dios Yuwa'b'ej, xk'irtasiheb' naab'al li yaj, laawanal Qaawa' Jesus. B'antiox aawe Jesus, k'ajo' nakoohara, jo' naq laa'at xara eb' li yaj junxil kutan. Rik'in arahom, at Dios Yuwa'b'ej, xk'irtasiheb' naab'al li yaj, laawanal Qaawa' Jesus. Rik'in